Tuaj kis pas. Tub noj ntseg na. Puab tseem pais yos tsis tau lawv ntseg ces tuam qaub noj ntej lawm, tam sim tuaj muab puab tej nqaij hau noj hab. Tej nqaij noj, pab xej xej npias tam no. Ib pliag ces haus ntsuag ntseg lawm, tab tom muab ntseg lawm. Nqa ntseg lug, yuav npaj ua noj ntag lauj. Thaij muaj yeej hab. Lawv pam qhov. Tseem tau tsawg dua no ib peb. Tub cov ntxim ci xwb. Koj pom laj no tsis tau au li os kuv hais. Tub tsis tsheb. Tub qab qab neeg. Ntxim ntxim noj xwb. Tab tom zoo ci muab hau ib tug ib tug lawm. Kuv tias mej tsis cia muab nws pov rau hav dlej. Txaus mej noj heev no mus koj. Hau tsuj lom hau qhaj, hau kaug qhaj, hau hauv paug qhaj no tog hau ntseg. Qab kua heev li, rov qab lawm. Ob tug no ces tab tom tseev tseev yuav coj mus hau hab yuav coj mus ua laj. No ces tam sim cuam cuam tau ib cuam no plev kua txob ces coj mus ci hab. Mas koj mus nrog Maiv Dawb cov dej nyob ntawm lub thoob no tiag. Muab Maiv Dawb cov los kuv tsis tau muab lob na. Ib no qab qab hawm os. Kawm muaj ib thoob rau tom kuv xav tias nej tau kom thoob lej tod tas. Ib thoob tod thoob ua tas me ab da. Tas, kom koj, nyob deb deb kom koj nyob deb deb kom koj nyob Kuv tab tsis thaij laib los thaij laib, thaij laib tas li os. Cov plev kua txob ci los ci, cov phais coj mus hau los hau, cov yuav coj mus ua laj los yuav coj mus ua laj li lauj. Tsis ua laj thiab no mas. Cov ua laj li cov ua kees ces cov muab ci no. Ces yog hau ces hau cov pas qhob hab tug pas kuas ntawd. Yog, hab hau lub nyuag qwj ntawd. Kua qwj. Ub, ntxim ntxim qab xwb. Tsw qab lawg xwb os. Thab teem, thab teem muab qhwv tub los. Tsw Ci npaum nkaus puab ua tim tab laj. Tsis qab lawg no, ob tug no qhwv los tau tag. Ntshe txhaj mab xaj, ci mas npau roj txhi tsw tsw qab. Tsuas cov yuav tim tab laj, yuav tim tab laj tsis qab npaum cov txhaj mab xaj no. Sav lauj, coj mus noj tau lawm. Ces plig tag. Ob diav no rau, ib diav no. Tsis txaus rau tais, tsaws khawv loj kaub xwb. Kuv txob qhuav koj niam ntsis ntsis, kuv tsis nyiam cov noob koj. Laj nug luab luab. Kuv txob haib plhus. Rau kiag xwb tsis tau pwj, nws twb tsis tau daj, tiag tiag mas Thoob Maj Kham rau mas twb kua daj kiag. Tas nej rau kua rau mas nej tsum rau maj kham rau ntej ntav ib. Xaij no xaib. Txhob rau cov koj cov no cov kib kib no rau qab. No cov suab no ntxuag cov kua ntses no mas qab laj siab tiag tiag, tab sis muaj tsis nyiam noj suab. Ntses mas rau me xwb. Koj tau hais ka. Tsis luam neb tsis npaj lawm ib rab diav rau zaub tuaj li los. Peb cuag rab diav rau zaub rau kuv ha. Lawv tsawg na, npo tiag tiag hauv qab tug na. Npo lawv qaib nqaij tog, npo ces lawv nqaij ntshis li hauv no na. Yuav kua txog peb mam noj. Loj mov xwb, hauv loj kaub loj mov ces cas li. Hau cov kua. Muaj tsis ces rau txhij txhua li os. Tsis rau txhij txhua. Tso qhov npias rau mas, tsis tso npias rau tib no. Tsis yog, tsis yog. Yog. Kua rau mas yog na, txiv los yuav haib ntxiv. Yog lawm. Yog lawm. Koj mas. Nej twb pom nej nqa npaum nqa pib tuaj tsis nqa koj txob los no. Coj mus ua rau hais lawm na. Ua siav ces neb phav phoj tau mas. Cov no noj cov no haus ces cov no xav lug saib puab haus ces lub tsis noj los nim lub sawv puag pem lug saib puab noj puab haus. Txawm muaj peb loos hais tias tsis pub nej noj no lawm peb tsis xav ntov thiab na. Neb tsis npij li pas tas hais ntawd los? Neb tsis muab nyem kua tawm tso los? Tshaj no ces laj lawm xwb. Yog nqa tshuaj khib ces kuv tuav kiag ces laj lawm xwb. Peb khiav rov qab mus, peb los mus. Saib nej qhov ntawd ib lwm los tsis vaj. Tau peb nua ntxiv xwb. Tus mas no ntau li ntau tso hauv ces hav tsis kawg. Lawv comment tuaj hais tias, lawv comment tuaj rau hauv hais tias, tib koj yog kuab pas los yog kua pas na? Mov twb yog noj, tau tsis. Cov no hau siav siav lawv twb tsis noj es. Lawv tias cas qab qab li nqaij aub no. Pab no noj qab qab xwb pab no. Txiv, noj nqaij ntses txiv. Tsaws loo lauj kaub lug xwb. Noj nqaij ntses. Npias xej tsheb qhov thoob. Mus tsev lawm, tuaj noj ib hnub no li ces, ces lug mus tsev. Noj tag ces sau ntsa vig voog no, nqa ib co no. Ib co ua ntej ces peb pab no nruab nrab ces tshuav ib co puag tom qab. Los ntawd los sab tag li na. Tuaj tsis noj los niam tuaj sab tag. Lawv cov xov tooj tuaj txog tom no tseem hu laij os. Peb cov neeg tuaj txog tom no ces xav niaj tuag tas. Sab tag li. Pab no muab noj ntseg lug ces pab no lug xwb. Maj tes lem ntawm no. Peb lub cov no. Them ib lub miv tom no, cov them nyob tom no. Pab no noj ntseg lug ces pab no tseem lug yuav cov no lauj, poob nyiaj heev pab no.